Bore da I chi gyd, dyma'r myfyrdod am Sul Medi y 7 O'n i wedi gobeithio wir bydden ni yn y dair eglwys heddi, yn cynnal oed fawn am y tro cyntaf ers mis Mawrth, ond yn anffodus mae'r sefyllfa ni wedi newid yma yn yr ardal yma. Wrth gwrs mae'r clo yn Llanelli'n dod lan hyd yr Hendi a Pont Abram, a mae'r ardal yma yn ôl yr NHS app wedi mynd yn ardal high risk. Felly mae rhaid bod yn sylhwyrol ac yn gall a cadw pawb yn ddiogel. A mae'r A-rate wrth gwrs yn wedi codi yn aruthrol. Does o'n gobeithio bydd e'n dod lawr a byddwn ni'n ôl gyda'n gilydd yn fuan. Byddwn ni'n parhau asesu'r sefyllfa yn gyson. Dewch ni gael gair o weddi te. Arglwydd Dew at ein gilydd i syllu ar dy ogoniant, i fawrygu dy enw, i ddiolch i ti am dy ddaioni, i wrando arnat yn llefaru wrthym, ac yn offrymu'n hunain mewn moliant a gwasanaeth i ti, ein Duw. Amen. Wy'n mynd yn syth i'r myfyrdod heddi, ac i'r 10 bennod o'r Hebreaid, adnod 24-25. Cyd ystyriwn bawb ein gilydd i ymanog i gariad a gweithredoedd da, heb esgyluso ein cyd gynulliad, ein hunain, megis y mae arfer hai. Dwi'n mynd i sôn am y pwysigrwydd o ddod at yn gilydd, ond dwi ddim yn drafod y pryd ar hyn o bryd. Mae darllen arwynebol ar y Testament Newydd yn dangos i ni gymaint pwys a roddau'r Cristnogion cynta ar gwrdd ei gilydd. Nid oedd yr un o'r rhain yn credu a gallen o fod yn ynys bach ar ben ei hunain. Nid rhyw isolated Christians oedd rhain. O'r rhain yn cyfarfod yn aml. Weithiau mewn tŷ arbennig. Enghraifft, mae Paul yn anfon ei gofion at Prila ac Aquila, a dyma ddywed adnod 5 ym mhenod 16 o'i lythyr at yr Rifeiniaid. Fy nghyfarchion hefyd i'r rhai sydd yn ymgynnull yn ei tŷ. A dro arall, gwelwn nad oedd tŷ yn ddigon o faint i gynnal y cwmni. Yna maen nhw'n llogi adeilad, talu rent am le i gyfarfod ei gilydd. Enghraifft, yn Acta 19, ceir sôn am ymweliad Paul ag Ephesus. Fe fu yno am ryw 2 flynedd yn dysgu'r Cristnogion yn ysgol un Tyrannus. Benthyca neu rentu'r adeilad hwnnw, mae'n siŵr. I gofalau'r Cristnogion cynnar, gwrdd â'i gilydd. Ond mae'n amlwg fod esgeilistod wedi ffindio ei ffordd i mewn i'r cwmni. Fe welwn ni hyn oddi wrth y geiriau megis y mae arfer hai. Felly nid problem fodern mo hon, pobl yn esgeiliso idfa. Falle bod yn fwy dwys heddi, ond nid yw'n newydd o bell ffordd. A pan gyhyddi'r dyn o esgeiliso, yna mae rhaid iddo wneud ymgais i gyfiawnhau ei hunan. Yr ymgais at gyfiawnhau ei hunan sydd wedi rhoi dros y blynyddoedd, y llu o esgusodion a gewn i gan ddynion am beidio dod i'r cwrdd. Mae'r ei dwym na. Mae'r ei o'r i mi. Salwch y Sul, wrth gwrs, y 24-hour bug. Mae'r teulu'n dod i ginio. Y diaconied ar fai. Rhyw bwyllgor neu gilydd wedi fanwy byddu. Ac wrth gwrs, y gweinidog ar fai. Ni mor gyfarwydd ar esgusodion o lle benyn. A chyda pob un, mae'r esgeliswr yn ceisio cyfiawnhau ei hunan. Ond dwi am adael y bobl hyn nawr. Yn ytrach na gwrando ar ei esgusodion nhw dros beidio dod. Beth am i ni edrych ar rhai o'n resymau dros ddod? Pam ydy o'n at yn gilydd i gyd addoli? Pam i ni'n colli'r cwrdd? Pam i ni'n cwrdd a'n gilydd? Wel, i ni yma oherwydd fod gorchymyn wedi ei roddi. Llwn ni droi sawl man yn y Beibl a sylwi fod gorchymyn wedi roddi i ddyn i addoli Duw. Mae'r rhain yn yr Hen Testament yn ogystal â'r Testament Newydd. Ond mae bell ag y mae dilynwyr Iesu Grist yn y cwestiwn, ond nid gwneud fel ei harglwydd yw'r gorchymyn iddynt, ac efe aeth yn ôl ei arfer i'r synagog. Mae bywyd y fyddin wedi sylfaenu ar orchmynion ac ar ei fyddhad pob milwr i orchymyn yr awdurdod sydd arno. Nawr, mae i fyddhau orchymyn
yn gofyn disgyblaeth. Mae disciple a discipline yn ddau air tebyg iawn. Mae disgybl a disgyblaeth yn debyg iawn. O edrych ar y llythrennau yn y ddau air, ychwanegu at disgybl sy'n rhoi disgyblaeth yn dyfe. I fod yn ddisgybl iawn, mae'n rhaid wrth ddisgyblaeth, ac mae'n rhaid wrth ddisgyblaeth i fyw'r bywyd Cristnogol. Dwi wedi cyfeirio at hyn droion fel mae angen disgyblaeth i barchu'r Sul bellach. Mi glywes un gŵr yn cymharu'r capel a'i oedfaon i rhywbeth na feddyliais i eriod amdano, ei cymharu i parade ground. Y parade ground i'r milwr yw lle mae'n dysgu disgyblaeth yn anadunman arall. Daw'r gorchymyn i'r milwr on parade, a gwair sawl sy'n anifyddhau. O glywed cymharu'r eglwys i parade ground, mi ddychmygais beth pe bai rheolau'r parade ground yn rheolau'r cynnyll i'r cwrdd. Y sarjant yn edrych o'i amgylch ac yn gweld bylchau yn yr hengoedd, y seddi gwag. Lle mae Jones? Ddim yn teimlo'n dda, mae'n addo dawe tro nesa. Lle mae Morgan? Bu allan yn hwyr neithiwr oedd effili codi i bore yma. Beth am Williams? Pobl dierthyr wedi galw heibio'n anisgwyl. Allech chi ddim rhedeg byddin fel yna, meddech chi? Byddai'r ddisgyblaeth wedi mynd. Da i ddim. Na. Allech chi'n rhedeg byddin fel yna. Ac eto, fe dybyr y gellir rhedeg byddin yr oen fel yna. Nid am bod gorchymyn ni yma, mae'n ddrwg dy fi ni yma am bod gorchymyn wedi roddi. Nid yma i wneud fel y mynwn ni, yr ydym. Ond dyma mewn i fuddod i orchymyn Duw a ddola Dduw. I ni yma hefyd oherwydd ein hangen. Nawr, mae'n hen bryd i bobl y byd o ddefnyddio hen derm. Mae'n hen bryd iddyn nhw newid y record bellach. Maen nhw wedi bod yn canu'r un hen gan amdano ni mor hir, nes bod un wedi hen lari ar ni. I chi bobl y cwrdd yn credu bod chi'n well na neb arall. Nid yma am ein credu yn bod yn berffaith i ni, ond yn hytrach am ein bod ni'n gweld mai am herffaith ydym. Ni'n dod at yn gilydd oherwydd yn hangen am gwendid. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos y dewn ni yma, wythnos na wyddom beth a ddigwydd yn ystod i dyddiau. A dewn nid i ofyn, ond i gael gwybod y dyfodol. Ond dewn ni chwilio am nerth a help yn y dyfodol. O, mi wela i medda'r synic, math o insurance policy o'r cyfan, dim o gwbl. Oherwydd does dim lle i gredu y cawn ni rhyw ffafrau arbennig os dewn ni yma. Mae'r haul yn codi ar y da a'r drwg, a mae'n glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Cofiwch, wrth i ni gadw'n ddiogel, dyw Duw ddim yn arbed Cristnogion rhag yr haint yma. I ni yr un mor debyg ei gael a phawb arall. Person yw'r addolwr sy'n ymwybod ei angen, a fe ddaw i'r cwrdd. Nid i geisio preferential treatment, ond i geisio cryfhad i'w wendid a chymorth i'w angen. I ni yma hefyd oherwydd a ddewid ar oddwyd. Canis lle mae 2 neu 3 wedi ymgynnull yn fe enw i yno rydwyf yn ei canol hwy. Dyna ddewid y meistr i ni. Gan fod rhai honno ni'n euog o gamddefnyddio'r geiriau hyn, gadewch i ni edrych arnyn nhw am funed. 2 neu 3. Clywais ddefnyddio geiriau mewn aml gwrdd bychan. Dyw hynny ddim yn anghywir, ond nid ar yr rhif mae'r pwyslais mawr, a fe nawn ni gam ar geiriau o gredu hynny. Yna ymgynnull yn fe enw i, dyma lle mae'r pwyslais i fod. Ymgynnull yn enw Iesu Grist, nid yn enw Capel Seion, nid yn enw Bethesda, nid yn enw Nazareth, nid yn enw'r annibynwyr. Yn fy enw i. Os digwydd hynny, yna meddy'r Iesu yr ydw i fyno. I am there. Lle mae unrhyw nifer wedi ymgynnull yn fy enw i, mae'r Iesu Grist yr ydw i fyno.
Chi'n cofio fi'n adrodd dro nôl stori am grwt bach yn paratoi fynd i'r cwrdd gyda'i dad. A'i fam yn i'r rybuddio i fahafio i fod y fachgen da am fod Iesu Grist yno. Y ddoi'n cyrraedd y capel a'r cwrt bach yn edrych o'i gwmpas. Gan sibrwd yn uchel wrth i dad, ble ma fe? Da'i dad ddim yn cymryd sylw. Yn dal i ofyn, ble ma fe? Wel, ble ma pwy holodd i dad yn ddiamynedd? Iesu Grist, wi ffili weld e. O, dyw e ddim yma, medde'r tad. Wel, mae ei fod yma, medde'r crwt. Mae plant Duw wedi ymgynnull ynghyd, gan gofio a chredu'r addewid a roddwyd. Yno rydwydd yn ei canol. Ac yna Duw'n ynghyd hefyd oherwydd fod y wyrth yn parhau. Pan fo'n dyhead ni yn gywir, a'n haddoliad yn gywir, fe ddigwydd y wyrth. Cawn weled yr Iesu. Dwi'n eitha parod i gydnabod nad yw hyn yn wir bob tro, ond mae'r wyrth yn parhau. Gwir mi allwn ni fod fel y ddau ar y ffordd i emaes gynt, yn ymddiddan am y pethau ymresynoldeb yr Iesu, ond heb i weld, heb i adnabod. Ond yr oedd yr Iesu yno, yn dod e. Allwn drachefn fod fel y bobl hynny gafodd sioc pan ddywedodd yr Iesu wrthynt iddynt wneud llawer iddo. Pa bryd y ddwelsom yn newynog ac yth porthasom neu'n sychedig ac oroesom i ti ddiod? Roeddynt wedi gwneud i'r Iesu heb ei weled. Na, nid yw'r wyrth yn digwydd bob tro, ond yw hynny ddim yn profi nad yw'r wyrth byth yn digwydd. Ond pan digwydd y wyrth, dyna brofiad, ac mae yn digwydd. Digwyddodd yn hanes y disgyblion yn yr oriwch ystafell, y drysau wedi cael, ac yna digwyddodd y wyrth. Gwelsant yr Iesu yn ei canol, blant tangnefedd i chwi. A fi oedd yr un ohonynt yr un fath byth wedyn. Digwyddodd y wyrth pan oedd An Thomas Dolwar Fach wedi mynd i gapel Pen Dref yn Llanfyllin. Fi hithau fyth yr un fath, na Dolwar Fach, na Chymru. I ni yma am y gwyddom y gall y wyrth ddigwydd. Os esgeliswn ni, fel y mae arfer hau, gwyliwn rhag i stori Thomas fod yn stori ni. Aros draw, aros gatre nath Thomas. Esgeliso'r criw nath e a cholli'r wyrth. I ni yma am fod y wyrth yn parhau, am fod y ddewyd yr Iesu'n dod yn wir ambell dro i ninne. Allwn ni ddim fforddio esgeliso rhag i'r wyrth ddigwydd, a ninnau ddim yno. Yn hytrach nag esgeliso, gwell bod yng nghwmni y ferch ifanc ryfeddol o Dolwar Fach. Yn byw dan ddisgwyl am fy arglwydd, bod pan ddel yn effro iawn i agorid iddo nebrwydd a mwynhau ei ddelw'n llawn. Mwyn enw. Ie, dyna'r pam. Does ond gobeithio y cewni'r pryd cyn bo hir. Gawn ni weddio. Bendigwn denw mawr am y cyfoeth doniau sy'n perthyn i ni. Diolch am y gwyddonydd a'i ddarganfyddiadau. Am y ddawn i ddarganfod sut i wella lleddfu poen. Am y ddawn i drin y ddeiar. Y ddawn i ddod â thechnoleg fodern i afel gwareiddiad. Ond deres y tristwch arglwydd fod cam ddefnyddio ar ddoniau fel hyn. Diolch am feddygon a nyrsys. Bendigwn denw am y doniau a gawsant i wella clwyf ac esmwytho cur. Diolch arglwydd am yr athrawon sydd ar cyfrifoldeb aruthrol o gychwyn plant ar daith bywyd. Athrawon ysgol a darlithwyr coleg sy'n rhoi cyfeiriad i'n heuntyd. Diolch am y bardd a'r llenor a'r cerddor. Diolch am y gerdd, y gân a'r gynghanedd. Diolch i ti am arweinwyr gwlad ac ardal. Gad iddy'n sylweddoli'r cyfrifoldeb sydd ar ei ysgwyddau. Sobra hwy feddwl am eraill, yn hytrach nag am ei buddiannau ei hunain. Diolch am bawb sy'n gweithio i dwylo ym mhob dull a modd ein cysuro ni. Diolch am bregethwyr y gair,
am weinidogion a chenhadon. Diolchwn am y rhai sy'n ymdrechu deinir efengil yn ein gwlad ac ym mhob cwr o'r byd. Bendigwn denw am y llu a neirif sy'n gweithio heb feddwl am dal na chlod. Y fam yn ei chartref, yr aelod yn yr eglwys, y rhai sy'n casglu at achosion da, a rhai sy'n gofalu am yr unig, am diemgeledd. Ni'n diolch i at am y cyfle yma i addoli, ac yn gweddio am gyfle i ddod yn ôl at yn gilydd. A gweddio rhaid ti'n wneud ein byd yn fwy diogel, yn gynted ag y bo modd. Ie, ni'n erfyn yna ti'n wneud yn byd yn well byd, ac i ni'n gofyn y cyfan yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.